mimpi untuk dibuatkan tanda peringatan seperti ini. Jadi, ini bisa kita saksikan. Ya, ini proses persiapan dari pengarakan batu menhir ini. Yang kami hormati, Na'ötö Cibaya, Dua Malahelu'u. Yang kami hormati, Na'ötö Cibaya, Dua Makamörö. Yang kami hormati, Na'ötö Dua Matuho ba Danö. Yang kami hormati, Si'ila Siulu moroi ba Dome. Yang kami hormati seluruh Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia. Yang kami hormati Bapak Ibu Kades, baik dari Aorahili maupun dari Tome. Sebelum kita memulai acara, saya sampaikan secara singkat, ada tiga acara kita pada pagi hari ini, yaitu pertama adalah di bawah kali ini, kemudian di Darara, dan ketiga nanti adalah acara ramah tamah. Karena kata pengantar telah selesai, sekarang kita serahkan kepada hamba Tuhan. Kami persilakan dengan hormat. Uŵa'ö ita fefu, Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba li Yesu Keriso, ba tola na tabörögö khöda acara andre. Da tato'ö ita ba danga Lowalangi, da talau manunö Masuno'ö Yehowa. Masuno'ö Yehowa, fa'abölö mömasuno khöu wangalulu niha. Oi ahöli-höli dödö, lö aefa ösa yaŵa. Tua Yesu, salaŵa wa'auri, ma'angaröfili ndra'ugö ba ginötö andre, ba wangalulu, ba wangandrö saohagölö khöu. Me ferugima irugi ba ginötö andre So'aya, no aboto si'ai ba dödöma wa no bu'ala wa'ahakhö dödöu ba khöma. Tenga börö wa'abölöma, tenga börö wa'atulöma. Ha börö wa'omasimö ba khöma zamösana ndra'aga. Andre wa lö mamalömalö So'aya mafuli sumangeu fa'aurima andre. Ba madönadöna Ama Yehowa Lowalangi, ena'ö fa'omasimö ba khöma ya lö mamalömalö. Ya'e wa'aurima da mato'ö ba danao ba ginötö andre Ama. Ma'andrö khöu So'aya ena'ö ya'ahosi gölöu ba wamahuhu'ö ya'aga. Tötörai ya'e lala halöŵö andre ba mbanua andre So'aya. Ba wanaru'ö, ba wamasao batu salaŵa andre, ba ma'andrö khöu Ama, ena'ö ya'ugö zamahowu'ö. Me no faduhu dödöma So'aya, wa si tebai ndra'aga ba wamalua fefu ngawalö halöŵöma na lö öfahowu'ö ndra'aga. Ba ma'andrö wa'abölö si otarai ndra'ugö ena'ö öfahowu'ö banua andre Ama. Ena'ö ya lakhö möi falukha banua andre. Ena'ö howuhowu fao dödö ya'ö molakhö bakha ba banua andre Ama. Tötörai ya'e fefu zanondrasi nahia andre Ama. Ma'andrö khöu Ama ena'ö ya'ugö zamahowu'ö ya'ira. Ya'ugö jadi ba fefu ngawalö zi lö sökhi. Tötöra Ama Yehowa Lowalangi. ira banua sonoro ba tua andre dania. Ya fa'abölöu ni'amolakhöu ba khöra Ama. Ena'ö ohahau dödöma, i'otarai ba nahia andre ba irugi dania ba nahia si no mutaro Ama. Ma'andrö khöu, ena'ö ya lö faröi ndra'ugö ba khöma. Ya öbe'e ohahau dödöma Ama, ba ena'ö ya tobali famolakhömi döi Yehowa lala halöŵö andre Ama. Andrö börö da'ö So'aya ma'andrö khöu, ena'ö ya mala'ikau zamasui ya'aga, ba ena'ö ya te'oroma'ö lakhömiu. Ba no Yehowa Lowalangi ndra'ugö safönu fa'abölö ndra'ugö ba si makuaso ndra'ugö. Andrö börö da'ö Tua Yesu. Ya ötehegö khöma ndra mahalö halöŵö andre, ba ya öbe'e ohahau dödöma, i'otarai mafobörö, ba irugi ma'awalisi dania. Ba döi Yesu Keriso mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Sumane Sumito Lita. Ira ono matua sagabölö töla, gasa-gasa ba hohosa, hoho si tölu nawua, tahönagö ita, ta'andrö e nahia ba nosa. Ta'andrö e nahia ba nosa. Wa'e, ya yaŵa'e niwögua. Ya yaŵa'e ha'a. Hoho si tölu nawua gasa-gasa, fefu ta'andrö ba nosa ya'ita sagabölö töla. Dania matö, awali hoho si tölu nawua, amada dabalina honö, ya möi ba bawa göli. Möi ba bawa göli, möi göi ba hoho. Ba bawa göli, ihugö sibai tafazaŵa. Ba tuni taru'ö, ba tafazaŵa matö. Abenatö börö, ya. Iya. Prosesi lö tata ba fofanö dania. Lau. Fofanö dania si oföna. Si fahoho, aefa hö. Ira amada, ira tana zibaya, fefu ndra si ulu si ila, para undangan, föna batu. Lau. Lawa ha itaya si so gatou ba galisi. Andre hati-hati zanaya, harus ato zanaya. Saohagölö. Lau mana tabörögö khöda, ya'ahohagölö ndra tuada, ba töra-töra howu-howu Lowalangi, ba fofanöda irugi ba darara, böi tabali'ö famagaya, ta'onanegö tödö ba mosumane ba fanandrö howu-howu, me alö na hayaya khöda tarugi nahia. Saohagölö, mana amada tabalina hönö, hugö khöda. Tuha siwa ba danö lawa. mendengar demikian tadi hoho untuk memulai arak-arakan dari Batu Menhir atau juga batu nitaru'ö khö Duada Lahelu'u Fao. Bisa kita saksikan bersama-sama prosesnya. Ira undangama, sibayama, tahalö na'öda ba Bawagöli. Ira na'öda Duada Lahelu'u. Dan pendengar, saat ini batu akan diarak di Desa Orahili untuk menuju lokasi pendirian, yakni di Dara-dara Helembu'u. Ya, Anda bisa saksikan bagaimana kemeriahan pengangkatan tugu batu nitaru'ö khö Duada Lahelu'u Fao ini. Dan kami mohon maaf sekali lagi pendengar apabila kualitas video yang kami hadirkan ini masih sangat terbatas karena terbatasnya sinyal internet di kawasan Desa Orahili Fao. Nanti untuk yang lebih visual yang lebih bagus lagi akan kami hadirkan dalam siaran tunda pagelaran budaya RRI Nias Selatan yang akan kami hadirkan untuk Anda. Ya, pendengar, dan demikian mungkin yang bisa saat ini kami laporkan untuk Anda. Sekali lagi kami mohon maaf atas keterbatasan sinyal internet di kawasan Desa Orahili Fao. Kami akan hadirkan siaran tundanya dalam pagelaran budaya RRI Nias Selatan bekerja sama dengan pemerintah Kabupaten Nias Selatan, yakni famejawa batu nitaru'ö khö Duada Lahelu'u Fao. Ya, luar biasa pendengar, untuk membawa batu seberat kurang lebih 700 kilogram dibutuhkan energi luar biasa, apalagi ini akan menaiki tangga dari Desa Orahili Fao. Jadi harus berhati-hati. Karena ini bukanlah batu sembarangan atau sesuatu yang bisa diangkat begitu saja. Tapi ini adalah tanda penghormatan kepada leluhur keturunan Lahelu'u Fao.